future. Evolution. This is the future. Pagi bosku, balik lagi bersama saya Idham Muhammad. Kali ini saya akan bike check sepeda T7 Special Edition 30 tahun ulang tahun Polygon. Untuk spare partnya sendiri kemungkinan ini seri T7 SE gelombang kedua, karena barang yang saya dapat berbeda dengan spare part yang ada di web Polygon itu sendiri. Mari kita cek untuk beberapa part dari sepeda T7 SE 2020. Ada beberapa part yang tidak sesuai dengan web Polygon itu sendiri. Apakah ini upgrade atau downgrade? Oke bosku, langsung saja kita bike check dari mulai cockpit terlebih dahulu. Untuk handlebar itu sendiri memakai NTT Expert, panjang 780, rise atau tinggi dari handlebar 20 mm, untuk diameter 35 mm. Untuk stem itu sendiri masih dari NTT dengan panjang stem 45 mm dan diameter 35, menyesuaikan dengan handlebar, diameter handlebar. Dari hand grip memakai NTT sudah lock. Dari brake set sudah saya up dari Tektro menjadi Shimano Z double piston. Untuk shifter bawaan SRAM SX. Untuk remote dari seat post bawaan dari KS. Untuk bagian depan masih dari produk Rockshox Recon RL Solo Air Travel 110 dengan diameter extension 32 mm. Ini fork sudah bus ya, jadi TA 15 dikali 110 mm. Untuk bagian rotor bawaan dari Tektro dengan diameter 180 mm. Nah, ini yang maksud saya berbeda dari website Polygon. Itu ada beberapa part. Yang pertama, ban. Kalau dari website Polygonnya sendiri, untuk T7 SE anniversary 30 tahun Polygon, dia bawaan dari WTB. Tapi untuk T7 yang sekarang yang saya dapat, dia dari V-Tire made in Vietnam. Upgrade atau downgrade? Performa dari ban ini cukup stabil serta menggigit ketika dilakukan menanjak. Oke bosku, ini bagian part kedua yang berbeda dari website Polygon itu sendiri, yaitu rear shock. Kalau T7 SE yang lama, dia menggunakan extrusion sesuai dengan yang ada di web. Nah, sedangkan untuk yang saya dapat, dia sudah menggunakan Rockshox Deluxe Select Plus dengan pressure maksimal 325 PSI. Dia ada mode kelinci sama mode kura-kura. Jadi untuk pengaturan reboundnya ada di selektor yang warna merah sini untuk mengatur kecepatan pantulan dari rear shock itu sendiri. Di sini ada mode lock sama unlock, sesuai untuk peruntukannya ketika digunakan ketika bersepeda. Lock, unlock. Oke bosku, untuk part terakhir yang berbeda dengan website Polygon itu sendiri, untuk yang tercantum di website, dia menggunakan Hexa from Regi Travel 125 mm. Untuk yang saya dapat kali ini, dia menggunakan KS dengan Travel 125 mm. Bahasan terakhir kali ini akan membahas group set dari T7 Special Edition. Untuk group set itu sendiri, dia menggunakan SRAM SX full dari mulai RD, sprocket, crank, shifter, dan rantai. 12 speed ya.
Oke bosku, terima kasih telah menonton video saya. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share video saya ke teman-teman kalian. Salam goes dari Baru, Sulawesi Selatan. We lost the